Rádio Cidade, sempre ku bo na primeru lugar. E hoje não tenho enorme prazer de falar com nós eh, convidado diretamente de Senegal. Não tem com nós eh, Felipe Monteiro, ele que há dias lança seu mais novo single, eh, Mama África, essa single que já começa a fazer seu sucesso ali na Cabo Verde e não só. Seja bem-vindo, Felipe Monteiro. Muito obrigado e bom dia, boa tarde, uh, povo cabo-verdiano, povo da África, do mundo inteiro. Exatamente, nós também se fala de uma mais nova música, uh, Mama África, mas antes, volta passado, não bem lembro-me que Felipe Monteiro entra nesse mundo da música. Sim, entra logo que, que, que estive na, que vai para América, para Estados Unidos, é lá que começa uh, na música. Foi um uh, aquele nunca sei muito que falado em crioulo, aquele déclic, é que a minha avó que que apresenta um grupo, depois aquele grupo é, foi grupo o grupo de Linkin, que é Linkin violonista de fogo que está vivendo lá, eles me um teclista. Agora minha avó apresentando Linkin, e falou, ok, tenho tenho filho que está ali, que vem de Senegal, e te toca e tudo isso. Mas mim nunca te tocava, mas gostava de música. Mas a mim também nunca, nunca arrepende. Logo, um vai pensar, um começa a tocar. Já foi ele que é minha própria minha primeiro toque. Quem entra próprio na música, quem sabe, mas a mim é, mim é feito para música. Exatamente. E naquela altura também tive alguma referência naquela altura, naquele tempo, tive alguma referência de alguns artistas que que te inspirava depois que entra na música? Sim, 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 sim. Ali na Senegal, no Tobiba, ok, no Tobiba tinha uh, música de Cabo Verde que era uh, Bulimundi e Tubarões, e depois, e de que é mais antigo também, Voz de Cabo Verde, Bana e tudo isso. Mas depois bem surge Kassav e Cabo Verde Show Manu Lima. Ali na Senegal não tá, que nós jovens, nós jovens não, não gostávamos mais de música estilo de Manu Lima, como era uma música mais mais moderna naquele tempo. É bem usa, bem usa drum machine, sintetizadores mais mais potentes que os outros. Já é lá que a mim um hobby começa uh, Tobi tchau Manu Lima até agora. É ele que foi aquela pessoa que que põe, gosta de teclado. Foi Manu Lima. E depois entra a música de Kassav e Manu Lima que fica te gosta ainda mais mais de música. E qual que é a importância de música alta segurança na boa carreira, Felipe Monteiro? Ei, alta segurança, eu, eh, sabe, a nós, bom, a mim como artista, sempre estou perguntando, ok, bom, onde é que te inspira? Qual é que é a boa inspiração? Mas é difícil responder, é difícil. Olha, alta segurança, essa história, um tive ali no estúdio na Senegal, que ele era na anos 2000, Yuri, Yuri Dinha Reinalda, que é filho de Zezé Dinha Reinalda, Yuri que vinha para Senegal, para para Brasil, para estudar para Brasil. Yuri, bem aquele noite mesmo, e passa para o estúdio e fala, olha Felipe, a mim não se larga música, como naquela época eu, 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 cantava rap, eu estava no rap. E foi eu, me se larga música, que ele é uns letras que escreveva, não escreveu para bom, não te deixa o botão se você usa ou não, para morrer mim só vai Brasil, não só vai estudar no Brasil. Eu falo, ok, mas naquele momento você tá gravava minha novo disco solo, meu único disco solo. Meu primeiro, desculpa, meu primeiro disco solo. Ok, só faltava uns duas músicas assim, um bem naquelas letras que Yuri... E pô, ele no estúdio, estava arriba de mesa de misturador, um abri, um já tinha alta segurança, tinha, tinha qual é, e inseparável, tinha tempestade e tudo isso. Ok, um de alta segurança, foi ok, alta segurança, é, por acaso é um crioulo que é muito forte, mesmo para mim, para mim, você sabe, naquela época eu nunca falava muito bem crioulo, até ainda, até agora, minha crioulo é muito até agora, já, mas naquela época eu era crioulo francesado, assim, com inglês. Eu falei, ok, aquele é um bom letra, aquele crioulo é muito profundo, já mete isso no disco. E logo canto um pouco foi no Portugal está chamado ele himno nacional. Pamodi alta segurança foi, ya, N ta obiba uns português ta kanta-l, N ta baba Portugal, em vez ki mi N kanta, N ta obi uns artistas português propi, di português ta kanta alta segurança. Por isso ki é ki é un ki é un músika ki ki N ka pode ki N ka pode skese. E N ta N ta agradese muito txeu, bastante Yuri, pa es letras, kes bons letras ki e da-m. Alta Segurança foi últimu músika di di disku. Disku staba prontu. N uza Alta Segurança komu últimu músika. Nu nu faze-l so, mi mi ku un na kel époka tanbe tinha un un amigu di meu ki ta tokaba ku mi ki txoma Manu Zimer, i el i el é é subrinhu di Manu Lima, ma i el é nese tanbe li na Senegal, el ta tokaba ku mi teklas. Dja el staba na stúdiu, el kumesa ta, N fala, yo, faze un músika, nu ta ben nu ta ben poi más un músika pa pa disku pode faze faze en total 11 músika. El faze uns dos músika pa la, N obi kel alta, N fla, ok, N ta mexe un bokadinhu, N faze melodia i tudu, N fla, ok, yo, nu ta poi kel-li, é un músika diferenti. Até nos, ami N ka ta atxaba el kel músika top, pamodi el éra un kriolu ki ki N ka ta uzaba sénpri, un kriolu muitu más más ki nha más ki nha nível, e dipôs, ok, nu nu pô-l, nu pô-l, nu pô-l, nu manda pa produtor, produtor ki poi kel músika númeru 1 na na CD, é ka nin nos, anos nu leba, na kel époka nu kiria so gra gravaba no, kapa, músika ki músika ki ta bai 1 ô 2, kela nin nu ka ka nu ka tinha el na nin na na pensamentu, dja e poi kel músika Alta Seguransa númeru 1, E sim, logo ki bai, kantu es fla ma alta seguransa ki sa ki sa ta bate forti na tudu parti di mundu, fla, ya, ya, ok, kela só Deus ki pode splika. Mas foi muito interessanti. Yeah. Exatamente. E até hoje bu ta recebe mensagem de algumas pessoas sobre essa música ali? Yeah, até ainda, até es domingo passado um toca, um toca beira mar ali na, na, na Dakar, estava txeu, txeu cabo-verdiano lá, kantu um toca alta segurança, yeah, tudo alguém começa ta canta ku mi, começa ta canta ku mi, da início até fim, ta canta alta segurança, pa, é, é um, um, um toja, ma até ainda, até agora é uma música que Ya, é ke nha, é nha, é nha, mo ki ta fladu, nha karimbu. Exatamente. Ninguém ka skese. Dipôs kes más grandi ta kanta, kes más pikinoti tanbê, ke, kes más joven ki, ki nese ka, ka, ka dura na anus 2010 e tal, tanbê ta kanta kel músika dja é, graças a Deus, ya. E kal ki foi o momento, o momento mais bonito de bu carreira, Filipe Monteiro? Yo, txeu, txeu, mi ten txeu momentu. Primer, primeira vez que es, que es txoma-m pa, pa, pa kanta na festival di, di Gamboa, di Bahia, di Sal, é, é que é um sonho di, antigamenti, N ka sabe te agora, mas antigamenti é, é era um sonho pa tudu artista di Cabo Verde pa, pa subi na palco Gamboa, na palco festival di Bahia. É era nos sonhu. Dja kel dia ki es txoma-m, N staba ami ku Princess Lova, na kel époka nu sa ta gravaba se disku, e tinha se múzika ki Tchê Mon Soleil ki ki era númeru 1 na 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 tudu parti di mundu, nu bai djuntu pa Gamboa, é un kuza ki N ka pode skese na nha karera. É un otu é un dia ki Youssou N'Dour organiza na Bercy, Bercy na França, que é um dos salas mais grandes de França, e depois pa pa intxi Bercy, quase na, na África é, é ka mutu txeu, mas Youssou N'Dour, ok, toca na Bercy, africano mesmo, ali na Senegal, na outra parte, es ta toma avião, es ta bai até França só pa bai Bercy pa bai odja Youssou N'Dour na Bercy. E convidan mi ku Viviane, nu fazeba kel música, kel duete Amor, mi ku Viviane, dja kel dia na Bercy foi també, ya, uns kuza ki bu, bu, bu ka ta konsigi skese. Até ka dura mesmo sa ta falaba di isso na televisão próprio di Youssou N'Dour. É, é isso. Tem txeu, txeu, man, txeu. Cada, cada dia ki N toka, ki N subi num palco, ki N bai na um país, é, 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 é diferente, é diferente. É só, ya, é felicidade, é, é tudo, é tudo. E momento mais difícil? Tive um momento difícil na boa carreira? Muito txeu. Eu, muito. Você, ali na África, ali na África, ali na África, eu, tem ainda é difícil. Tinha, nós, ok, não tá sair de Senegal para tocar num outro terra, Nu ta es ta leba-nu na uns karu ki bu sabe ki é uns karu ki bu ta bu ta gia 4 ora di 4 ora di strada assim ki bu sta dentu karu, dipôs karu ta straga, bu ta fika quase um dia inteiro ta spera pa poder konpo, pa nu poder torna bai, pa poder kontinua pa kel viaji. E dipôs nu ta sta dentu, mo ki ta fladu, dentu matu, di noti na matu, ka ta ten ninguém, é difícil, é perigoso, é perigoso. E bu sabe, na África sempre tem uns terra que você sabe me tem rebeldades, tudo isso, guerra para um lado para o outro, que é yeah, rebelião, tudo isso. É muito difícil, não tá guia de noite. Tem outro país que não tá toma avião, que esse avião está na lista preta, sim? Que tá falando? Li, lista, yeah, lista negra. Lista negra. Lista negra. Ok. Tem tio, eu não tá entra no avião, não sabe aquele avião ali, yeah, é perigoso, mas não tem que tomar. Nunca, yeah, nunca tem maneira de vai, de uma outra maneira para vai naquele país. Então, tudo isso é uns momentos difíceis. Tinha uns momentos também que não estava tocava num palco, não tá subi, botou eu só 10 pessoas. Mas, yeah, mas se me não tá toca, não tá canta, porque às vezes pessoa esta fica feliz, a nós também, que ele aqui está ajudando, não tá toma nossos instrumentos, não tá toma, yeah, volta para trás, volta para casa. Tudo isso é difícil, mas é que ela não tá aprende teu, é muito, yeah, nunca pode estar todo dia feliz. Tem que ter uns partes sim na vida que te põe no, yeah, pensa teu, yeah, pensa melhor. E como é que você decide ba para Senegal, ba viver na Senegal? Ok, você sabe, nesse na Senegal, depois larga, bom, quase minha família, lá do pai, mãe, com meus irmãos, tudo, quase está vive ali. Bom, outros está vivem nesse momento na Cabo Verde, mas com família, depois escola, vamos fazer escola, tudo isso ali na Senegal, e depois não achava, ok, sair de América para bem para Senegal, não estava mais perto de Cabo Verde e de que os outros países que Guiné-Bissau, Guiné, Moçambique, Angola. Por isso que bem ali na Senegal, depois não tinha maneira, tinha casa, de tinha estúdio. Naquela época, no ano 2000, não tinha, mas primeiro estúdio com Pro Tools, que aquele tempo Pro Tools era difícil para ter, mas era um dos primeiros que tinha ali na Senegal. Já, canto pensa um poder tinha tudo isso ali na Senegal, eu falei, ok, então volta para ali, para na América era difícil, aquela música que crê que mim crê fazia, que Cabo Love, que canta em crioulo, achava me lá era um bocadinho difícil para fazer isso. Depois, não só música crioulo, mas a fazer tinha música outro tipo, que é música africano, colaboração com outros artistas de outro país ali na África. Não achava mas Senegal que era minha que tá falando, minha plataforma. Zona de conforto. Minha zona de conforto, é isso mesmo. Yeah, é por isso. Yeah. Exatamente. E durante essa pandemia, como é que você consegue gerir a carreira? Hey, que esse fã, não tem, no, nós fãs que ajudam no teu, hein? Fãs ajudam no teu, ajudam no teu, te manda dinheiro para ajudar a ser artista, que ele é muito bonito, então agradeces muito, muito. Depois que as live que não fazem na Instagram, com no Facebook, tudo isso, que esse programa, tudo isso não ganha também, não ganha também. Depois que os direitos do autor, que as músicas que não tinha, direitos do autor também fica te pago um bocadinho mais rápido que antigamente. Então, tudo isso que pô no sobrevive. E com família também de um lado, de aquele outro, amigos também, tudo isso. Para minha parte, tinha alguém ajudando. Mas é isso, que os direitos do autor ajudam muito, muito teu, muito teu próprio demais. E que é live na Facebook, tem que youtubers também que fazem muito live conosco e depois aqueles viewers te mandam dinheiro só para ajudar no tudo que ele foi. Foi muito bom pa nós. N ta agradise-s muito, muito txeu. Pamodi foi um momento, foi um momento muito difícil. E até agora está difícil, porque nunca começa, nunca começa ainda a 100%. Não tem que esperar essa pandemia termina próprio, termina a zero, zero, menos zero, para não poder começar a te trabalhar acima antigamente. É muito difícil para nós tudo, para nós tudo. Não só para músicos, mas para outro tipo de trabalho também, outro tipo de trabalhadores de área. Yeah, é difícil. Que artista que você admira, que você começa, que você admira tchau nessa nova geração? Eu me não creio muito problema, mas yeah, a mim te admira, te admira, eu rap, você, a mim tô bicho rap, ali na Senegal trabalho com o hip hop, tudo isso, então tô bicho rap, que as marcas que estão no rap nesse momento são muito bons, são muito bons. Letra, letra, letra forte. Eles têm bons letras, bons técnica, bons melodia, bons flow, mo que tá falando no rap, bons beats, que os outros também que você tá fazer, que é afro dance, que é, yeah, tudo, são bons maltas. Eu, a mim, se tem possibilidade de trabalhar coisa, não tá fazer, como ali, não tá uma rapaz muito bom, a mim se tá seguir também. Sempre se aquele Filipe Monteiro ali, em cata larga, mas não se siga aqueles novos talentos, o Pamori se tcheu, se tcheu, se tcheu muito bom, man. Se tcheu muito bom. Aquele, não se fala com o sério, se, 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 rapaz tá na top, rapaz tá na top. Yeah. Muito e tem algum que pode citar no ali? Onde que é que. Tcheu, tcheu, man. Tudo que é rapaz, man. Yo, LG, Lonnie, Mika Mans, MC, Tranca Fúria, yo, que os rappers, yo, Wiz, Wiz, Wiz Safurido, yo, Kid Bones, yo, tudo isso, man, yo, gosta, Mito, yeah, Mito, você, Mito começa com ele, começa com ele, em 98 ele participa na Paqueama Felipe and Friends Love, na Casino Love, na 98, na Casino Love. De lá que Mito começa, que lança. Hoje Mito, yeah, Mito foi muito bom no rap. E eu, se se man, batalha, tudo que esse rapaz ali, então o rap. Yeah, na música tradicional também, eu, Elida, Mayra, yeah, isso tudo, man, isso tudo gosta, a sério, gosta muito. Yeah. Exatamente. E explicando essa nova música ali, que lança Mama África, qual é, que é a mensagem dessa música ali, Mama África? Mama África, eu, aquela música é Aldo, é um jovem produtor que está vivendo lá no Porto, que está fazendo seu beat nesse momento, é ele que escreve a Mama África, é ele que faz beat e tudo. A mim canta, só canta. Naquela música ali, só canta. Até aquela música que sei antes, que é Ai Menina, tudo isso, é ele mesmo que faz. Já, Mama África, eu te falo de nós África. Nós África que é nossa riqueza. Nós África que é nossa riqueza, não tem pobreza. É, pobreza é pobreza, mas é nossa riqueza. Exatamente. Com pobreza ali na África, eu tem, não te vive, não te vive com ele, não te vive com ele, não te vive com ele, tem, não tem riqueza. Riqueza é que dinheiro, mas riqueza é nós África. É bom, aquele passo que não te tem, que não te tem. Que mar, que é animal, tudo, aquele pouco que não tem na África. O que inflou pouco, porque a África não tem tcheu, mas ainda foi aquele pouco. Porque o que frado tcheu, este pensa me, yeah, é cima o que é outro terra. Não, não, aquele pouco que não tem, aquele pouco lá que é tcheu para nós. É aquela que é Mama África, por isso que queria cantar a Mama África, como mim sempre canta só love, eu, para mim era um bom tema para usar Mama África e para morrer nesse momento também, no, no, nos África está muito importante. No mês de nos África, e mim, eu, mim vive na África, eu, é aquele que tem, é nos África, é aquela que é Mama África, yeah. Espetacular. E como é que foi a gravação desse videoclipe ali? Yeah, aquele videoclipe no gravar é num parte de Senegal que é fronteira a Guiné-Bissau. É fronteira com Guiné-Bissau. Ela mesmo com Guiné-Bissau é a mesma coisa, é a mesma coisa. É mesmo chuva, Mesmu verdura, mesmu terra e tudo. É lá que que cria, pamodi sempre sempre ta bai lá e depois lá é um parte que se chama Casamance. Na Casamance esta fala, esta entende crioulo. Pamodi a relação a Bissau, este ouve aquele crioulo de Bissau, já esta entende que é música de Cabo Verde, esta entende. Es pode badja, esta xinti ma aquele música lá também cima dissesse. Já a mim sempre está lá, sempre tá vai tocar lá. E eu falei, ok, pamodi que Mama África nunca tá fazer ali, pamodi era melhor lugar para fazer esse clipe. Pamodi tudo foi natural, que tem nenhum vestimentas que é ator, que tem nenhum ator, que tive ator, é só que é jovem que vive lá, tudo, tudo, vestimenta, é assim que está veste, todo dia e tudo. Tudo foi natural, tudo foi natural, por isso que usa essa parte para Mama África. Yeah. Exatamente, espetacular. E o que não pode esperar de Felipe Monteiro de ali para frente, nos próximos tempos? De ali para frente, eu não tenho produção que está a fazer, para mim, nunca não para de produzir músicas, não tenho não tenho próprio, uns que já sei, de Estefânia, de Dina Medina, de Gama, não tenho outros que também sei já já. E depois, minha disco que está em frente, lançamento de minha disco. Está tudo pronto, não se espera só dia, que ele é só, bom, Harmonia que é editor desse disco, só é esse que está a espera, só para dar no data e para esse ano, com fé na Deus, para minha disco sei. Aquela que é sonho, minha desejo e tudo, para esse ano. Como de dura, nunca lança nada, yeah. E falando na dura, Felipe Monteiro, quanto tempo que eu tinha que buscar em Cabo Verde? E para quando você pensa bem? Eu, já dura também, man. Já dura. Nunca sei, Cabo Verde, Cabo Verde que gosta de mim, man. Cabo Verde que gosta de mim. Que esse festival, me penso é difícil. É difícil, a sério, a sério. Então toca, olha, me não tenho conjunto, então toca tudo, tudo fim de semana. Se que viaja para África, então toca tudo fim de semana. Ok, então viaja para uns terra, uns países que eu Togo, Ghana, Benin, Moçambique, que é parte assim, Mali, Guiné-Conakry, para mora que nunca trabalha com o verde, nunca entende. Ele são os países que entendem nossa música, mas eles gostam. Então, toca naqueles países ali, mais que em país que é Cabo Verde. Agora, que ela nunca sabe porquê. Nunca sabe porquê. E tem outro aspecto também, é que sempre está, outros estão convidando, mas também a mim solo, sem o grupo. Mas nunca pode ir sem o grupo. A mim é que Felipe Monteiro com o seu grupo. Não, Felipe Monteiro é um grupo. Nós desde 98 não se toca junto. Não se toca junto, já nunca pode ir a mim só na Cabo Verde para outro conjunto acompanha. É que para mori nunca querer tocar com esse, mas é um princípio, é sim, a mim tem grupo, tem que ir com o grupo. Para mori quem tá toca no tudo outra parte com o grupo, mas Cabo Verde nunca tá vai tocar com o grupo, nunca tá entende. A mim é só isso. Talvez é aquela que se convidam para mori não querer vai com o grupo. E Cabo Verde tem uma coisa, a nós que é cabo-verdiano, esse que tá com o nosso grupo, mas botou um outro grupo que de um outro terra que nunca conhece onde, também 20 alguém, 30 alguém com seus grupo inteiro, para mori que mim um filho de Cabo Verde que pode bem com esse grupo que nós nem nunca tá, nós nem é que cinco próprio panfra. Bota leva uns alguém que nem nunca conhece que cada nossa terra com 20 alguém, com 30 alguém, yo, come on, nunca, nunca tá bem, nunca tá bem então, prefiro ficar ali batuca na outra parte. É aquela, talvez, então, talvez é aquela que por isso que o estou na Cabo Verde, deve ser isso. Canta, se canta, música se tá sei, mas é só lá que ninguém cantou já. Ou que se chama, Felipe tem que ir bem, yeah, bem canta três, quatro músicas, grupo está ali, te toca, yeah, nunca querer bem, para mori, nunca querer bem Cabo Verde e batuca quatro, cinco músicas. Yeah, man, mim tenho grupo, se querer nós é cabelo. Mas nu toka, sabe, yeah, sabe, bai ku nha grupo, N toka na nha país, yeah, N ta da kes show ki N kre da, então na volta. Yeah, man. Ou kes outro ta ben sem grupo, nós também sem grupo, ou tudo alguém ta ben com seu grupo. É isso, que é a minha mensagem para produtores de Cabo Verde. E já agora falando da mensagem, não sei na redes finais da nossa conversa, que está bastante agradável, foi um prazer enorme. Qual é que é a mensagem para todas as pessoas que te Tobi Felipe Monteiro, sempre te dão aquele feedback da boa música, e tem ainda Tobi Alta Segurança e Sara, entre outros sucessos. Yo, mensagem é sempre love, amor, muito amor para esse, para modo minha fans, se que minha fans, Felipe Monteiro que te existe. É que as mensagens que estou todo dia na rede social, e por isso que se continua a fazer minha música, que se continua a canta. E muito obrigado para todos os meus fãs, amor, paz e tudo, para meus fãs, para tudo cabo-verdiano, para todo alguém que está ouvindo. É isso que, yeah, que essa pandemia ali que passa, para não pôr juízo na cabeça, para não saber nosso mundo, o mundo já muda, não tem que saber agora o modo que não tem que viver entre nós, não sabe, para não saber, não tem que saber, já vou, já, é, essa doença mata tudo alguém, quem, que que tem dinheiro, que que tem, que pode, que que pode, que está em alta forma, que está em baixa forma, é que isso que se está pedindo para é uma lição para nós, não tem que aprender teu para não mudar a nossa mentalidade, yeah, para não ser um, o povo tem que ser um, é aquilo que se está pedindo. E obrigado também pela interview, para nós, sempre está seguindo nós, eu falei, ok, está seguindo nós, hoje é mim que está em live direto com nós, estou muito contente. Nós que te agradecemos. Yeah, muito obrigado para Rádio Cidade mais uma vez. Rádio Cidade, sempre com bom na primeiro lugar.